il vos Minisguard, bel chi det aint in chit. Siva da quest'emda datti la nova bancnota da 100 francs. Per la gronda part ella restada blava scu la viglia. Bella, betg? A me plaila a mincha cas. Ed il reminent è quella da 100 la davosa della nova seria da bancnotas. Durant ils davos treis onns èn adegna puspè bancnotas neidas midadas or. Antschet cun quella da tschuncanta, 20, siva quella da diesch, 200 e quella da mella. Ed er schi tocca las bancnotas on ün'otra valur en sesez èn ellas navot oter ti en toc palpira cun se ina cifra. Quel era però betg adegna uscheia. Engraziel fetg Flurin e Ladina. Quei vess fatg super. E iert vesa puspei jeu bials e jobers. Cheu vess diesch francs, vossa paga. Engraziel fetg tatta. Yeah, engraziel. Eu, nus m'han cumprà dultschem. E per diesch francs do quei ün vaira mantun. Io sedamondel grad, co funcziunass nies mund insumma, sche nus vessen buc daners? Forsa stuessens per survegnir dultschem purtar zatgei auter en stizun. Forsa zuchettis dalla tatta oder iert. Quei fagev'ins crei pli baul aschia, il schinumnau brat. Giüst, Flurin. Pü bod as barattaiva per exaimpel peschs cun ardöffels u farina cun chavagnas. Uschè füssen Flurin e Ladina, avend 3000 ans, chaminos culs zuchettis da nona da chesa a chesa, cun la sprenza cha qualchün baratta cun els. Bien di! Vulesses vus brattar zucchinis per dultscherniem? Veis vus dultscherniem? Na. Hallo, veis vus tschei dultsch da brattar cun zuchettis? Na. Il temp passaiva e cun minch'ura es il zucchetti dvantò main fras-ch. Fin cha's nu ho pü pudia manger quel, ün problem da quella vota. Perquai as ho tschercho qualchosa chi ho üna ota valur, ma chi nu scroda u vo in mel. Ün exaimpel da Rassel, da quella vota fich prezius e tiers tgnaiva lönch. Lu stuein aber mirar che la plievgia fa buc vegnir igl entir sal. U cha pigliaivan conquiglias reras u craps prezius. La fin finela as es gnia süll'idea da piglier our. Quel d'eira fich prezius, tgnaiva ora chod e fraid, süt e bletsch. Ma glò ho quei do problems, perquei cha na mincha or vaiva listess pais u culur. La glieud d'eira melsgüra, che chi dess propcha our e che na. Ed uschè daiva quei dispüttas. Perquei ho ün radg in Türchia, avend 2700 ans, gia l'idea dad unificher ils tachins d'or da sia pajais. Tuot ils töchs d'or ho'l fat listess grands e cun ün logo survart. La munaida d'eira naschida. Ma tgei miarda! Diesch muneidas van giaun, mo sch'ins ha da purtar entuorn entirs sacs plein muneida, lu ei quei schon aunc pesont. Üna soluziun per la munaida pesanta ho que però pür do intuorn l'an milli, voul dir 1700 ans zieva la prüma munaida. Intant daiva que eir bancas per deponer ils raps e quellas han lura cumanzò da der a la glieud buns per lur munaida. Uschè es naschida l'idea da la bancanota. E quel sistem vela insè fin hoz. Scha so üna bancanota da desch francs, lura as ho insè il dret da clapper da la banca desch francs in munaida. E perquai clappan Flurina e Ladina eir ün inter mantun d'utscherias per ün töch palperi chi ho insè bod üngüna valur. Yummy. Tge per ina calocr ho tia parè? Alv ni forsa piuttost ina calocr pli ferma scu cotschen ni blu? Calocrs han ina influenza sen nox. Vo detg chi schi nox urdain sen ina calocr, caschuna quel tar nox in tschert sentimaint. Sco per exaimpel verd. Verd duess equilibrar. Cotschen? Fonic agressiv. Mellen? Caschuna buna luna. E blo? Quieta. In chi vegn veiramaing ordlonder cun las calocrs è Stefan Lutz. quei visual las vitaminas. Las colurs han effect sin nus sco sil tgierp, sillas cellas. A quei sch'ins mira ensi quellas colurs, quei ina onda schwingig sin tudestg che fan bein ni buc bein a nus. Je nachdem schon eben fla tgei colur che fa al passen der cristian. Jetzt è la cussegliaziun da colurs. La dretga colur duei schizun saver curar malsognas. Quei cartevan schon els reginavels egipzians, culturas ella China a pievels ell'America del Sid. Gitg, gitg avon il temps della medischina moderna. Mo ei la veta propi pissenadeivla cun las dretgas colurs? Io sai mo da quels can osa colurs vid las preits en casa midass mo pli. Quest massa mo pli enavos en stanzas che tot mo alv. In tec dapli che mo alv sa vegn influenza sin l'olma e sils sentiments. Cheu astgau vegnir en ina habitaziun, ina casa d'ina famiglia, els han dumandau per ina cussegliaziun. Per questo non è prompts. Cheu es nus stiva. Cheu vein nus hai jeu cussegliau in tun beige, quasi in beige che fa vegnir giu quietescha la sera, ch'ins se senta bein. A quei es ina colur per atgna entira famiglia. Sche han giu in stress di, san vegnir cheu e san tschentar giu. A cheu mein ins en ina combra che jeu hai è dau. Fatg ina cussegliaziun, che è ina pli personala cussegliaziun, che vai silla, silla quella persuna che è cheu. A cheu vein nus dau in tun verd, in clar verd, buc memia ferm. A quei ha per ina persuna che ha il di fetg activa, che ha bia da far, a quei quietescha fetg. Colurs caschunan denton buc mintgin las medemas emoziuns. Per exempel verd. Tgei sentas ti cheu? Verd duei equilibrar. Biars equilibrescha la natira. E perquei datti glieud che colurescha lur mir verds a casa per sesentir meglier. Ed è, sche quei sa ver in effect positiv, sto mintgin e crer vidlunder. Jeu sun perschuadius da quellas colurs, sentel el mintga di quellas colurs, seigi cun dar colur, prender si colur, che dat lu ina certa terapia per a casa e per glieud che dovra. Ed apropos chesas, pervei di midamaint dil clima livan ils glatschers ed il livel dalla mar vo ense. Surtut per l'Ollanda è quei in grond problem, perche chi là è già ussa in terz di peis sut il livel dalla mar. Per evitar che las chesas vegnan inundadas, fabriceschan ils Ollandais adegna dapli chesas gist sen lava. Ma be forsa en bartgas, na na, quai èn propa dretgas veiras chesas. E quellas gardan lur ora uschè. Già bod scu villas simplamaing aint ill'ova. Sur quista pitschna punt as riva tar la chesa dad Olaf. El abita già daspö tschinch ans süll'ova ed ho co tuot que che ch'el vess eir in üna chesa normela. Nus havein fabricau la casa aschia ch'ins senta buc pli cunfins denter la stiva e la natira. Tussen woning en natuur. Ed eir ün schlegel, ün tuot speciel. En u zit dus hier. Jeu poi mirar sur l'aua vi, mintgaton vesi jeu schizun andas ed aucas che senodan sperasvi. Of de ganzen langs zwemmen. La chesa noda scu üna barcha süll'ova, ma simplamaing sainza motor, perche ella nu noda davent e la fermeda vi da duos büttas chi tegnan ad ella al lö. Da pü poch ova vo'l ingiò, scha vain da pü ova nod'la insü. Intant do quei passa 2000 chesas in Ollandia, chi sun scu quella dad Olaf aint ill'ova. E co as ho dafatta fat ün inter quartier cun nonenta da quellas chesas, chi's pudess lura eir simplamaing purter ad ün oter lö in cited. Ed ussa sei finalmaing puspè dustar mia nova bancnota da 100 a mia bursa. Oh na! Oh, ma schi blera muneida che insomma be practic ed ho er be plaz en mia pitschna bursetta. Ah, i va in'idea. In, dus, treis. Ha! Ina carta da banca. Bler pli practic, i va sez mis 100 francs e quella ho er flot plaz a mia bursa. La bella sera, fascheva gartegier. Ciao zusammen.